العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا، ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيار أمتي من دعا إلى الله وحبب عباده إليه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الخلق كلهم عيال الله، وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. وفي الآثار: أحب العباد إلى الله الذين يحببون الله إلى عباده ويمشون في الأرض نصحا، إلى آخر ما قال رضي الله عنه وأرضاه. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "من دعا إلى هدى," barang siapa yang mengajak atau menunjukkan jalan ke jalan yang benar, huda, jalan hidayah, "كان له من الأجر," maka bagi orang tadi itu mendapatkan pahala, "مثل أجور من," sebagaimana orang yang telah mendapatkan hidayah, mendapatkan pahala orang yang mengikutinya, yakni orang yang memberikan hidayah, "لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا," sama sekali tidak dikurangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada pahala. "ومن دعا إلى ضلالة كان عليه من الإثم مثل آثام من تبعه لا ينقص ذلك من آثامهم شيئا." Barang siapa menunjukkan ke jalan-jalan yang sesat, menunjukkan ke jalan-jalan maksiat, maka orang tadi itu walaupun tidak mengerjakannya, tapi telah menunjukkan kepada jalan yang tidak benar, maka orang tersebut akan mendapatkan dosa-dosa apa yang telah dilakukan oleh orang tadi itu. Maka hadits nèka nuduwaghi pentingnga kaulâ panjhennengngan untuk berdakwah. Jhâ' adhânte' dhâddhi kèyaè, jhâ' adhânte' dhâddhi ustad, jhâ' adhânte' dhâddhi panutan, atau adhânte' dhâddhi orèng sè terpandang. Ngajhâk bhâi la. Ngajhâk dâ' ka al-huda, ngajhâk dâ' ka bhârâng sè bhâghus, ngajhâk. Parkara ta' ghellem, apa ca'na Ghustè Allah? Hadir majelis Ratibul Haddad, masalan, mon bâdâ ratiban. Hadir majelis maulid, hadir majelis hadrah, hadir majelis èlmo. Ngajhâk dâ' jhâlân-jhâlân sè bhendher, jhâlân-jhâlân neng jhâlân nèka bâdâ hidayah, bâdâ petunjuk dâri Ghustè Allah, "كان أجر من تبعه لا ينقص من الأجر شيئا." Sama sakalè bi' Ghustè Allah, "لا ينقص ذلك من أجورهم شيئا," ta' èkorangè sama sakalè. Menunjukkan ke jalan yang benar, sampèyan ollè duwâ' berarti. Hah? Nuduwaghi dâ' jhâlân-jhâlân sè teppa'. Anèka berarti sampèyan ollè ghânjhârân duwâ'. Mon sèttong, mon duwâ'. Terus berlaku kelipatan. Menunjukkan apa polè nuduwaghi dâ' orèng bânnya'. Coma tantanganna rajâ. Èkoca'è ma' kèyaè, èkoca' tad ma' ustad, èkoca' dârma bhendher, èkoca' wa-matowa, bân macem-macemma. Nah, nèka parènta dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam èparènta dening Ghustè Allah, "قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين." "قل هذه سبيلي." Katakan, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "هذه سبيلي أدعو إلى الله." Iyâ rèya tang jhâlân, da'wana jhâlân Kanjeng Nabi nèka dakwah. "هذه سبيلي أدعو إلى الله." Tang jhâlân kabâlâ èparènta bi' Ghustè Allah. Bâ'ân mon terro noro' abunte' tang jhâlân, jhâlân Kanjeng Nabi jârèya apa? Dakwah. Coma dakwah bil hal anèka lebih hebat daripada bil lisan. Sampèyan ngajhâk orèng, Bhâghus, tapè mon sampèyan sè ngajhâk ghellâ' ta' ngalakonè kadâ', ta' mandhi. Ngajhâk ka orèng, tunju'aghi sampèyan nèka jhâ' bahwa ampon ngalakonè dâ' orèng sè èajhâk ghellâ'. Ayo, engko' la toman hadir, engko' toman dâpa', engko' toman dâteng, senneng, tentrem ka atè. Ayo sholat berjamaah. Lah, mon sampèyan nyoro orèng tapè sampèyan ta' dâteng, ta' mandhi. Ayo bhâjâng berjamaah, bhâjâng berjamaah, sè ngoca' jâ ta' abhâjâng. Apa ta' ollè? Ollè, kèng ta' patè mandhi. Dakwah ta' harus sampèyan, hatta orèng padâ ngalakonè ma'siyat sakalipun, tettep kewajiban amar ma'ruf nahi anil, wis jhâ' mabuk bâ'na. Lho, jhâ' padâ mabuk, la kop-cokop engko' sè mabuk. Bâ'na mompong ghi' ta' terlanjur, ghi' ta' terlalu abit, bâ'na ghi' buru pamula bâ'na rèya, bâ'na rèya kabit mendem. Engko' rè wis la sèyang malem lakon kadhârè. Dâ' orèng sè azina, padâ azinana, jhâ' azina tako' kennèng panyakèt. Lho, jhâ' kakè azina kèya, dinah la kop-cokop engko' la ngarassa'aghi kenistaan kadhârèya, kapettengngan, kamaksiatan sè akadhârè bâ'na ajhâ' mompong ghi' durung. Nah, apa polè orèng dhâr-bhendhâr? Orèng sè ngajhâk dâ' ka jhâlân sè teppa', hidayah, jhâlân hidayah. Macem-macem Ghustè Allah berri' hidayah nèka. Ta' harus lèbât nasèhat. Ta' harus lèbât ceramah orèng èberri' hidayah. Ghustè Allah ècarèta'aghi pernah aberri' hidayah dâ' perampok besar. Perampok. Perampok ghellâ' pon, perampok nèka pon abi' bânnya' orèng, matè'èn orèng, ngarampok dhunnyana orèng pon ta' temmo bitonganna. Sapa ngandhâ'na dâ' ta' bisa, ta' mandhi. Adâ' sè mandhi malè. Akhèrra bâdâ kabhâr bahwa bhâkal bâdâ rombongan dâri dhisa sebelah bhâkal lèbât neng sèttong daerah tempat kekuasaan orèng nèka. Kan daerah-daerah kekuasaan, oh, Kabupaten Pasuruan, Probolinggo, sapa sè dhâddhi ketua-ketua perampok, ketua penjahat, tah, ketua suku. Orèng nèka pon menghendus bâdâ rombongan kafilah, orèng sè ghi-soghi, orèng sè dâteng dâri naghârâ akola'an. Patè'èn, rampas. Program karo nèka tok, pon. Sèttong bâkto si ratona perampok nèka adântè' rombongan kafilah sè lèbât ghellâ' dengan niat jahat, dâggi' èrampoka, dâggi' èbegala, istirahat. Lesso paya. Ajhâling abâ'na nyandâr neng kajuwân, è attassa kajuwân nèka teppa'an, subhanallah, abâ'na istirahat nyandâr neng bâbâna kaju, sè è attassa kaju nèka bâdâ lèbunna mano'. Bâdâ lèbunna mano' ajhâling ka attas. Lah, mano' nèka matana coblos duwâ'. Hu ta' mano' nè pakanè bi' olar. Èparhatèyaghi terros, èpakanè bi' olar nèka mano' sè matana coblos nè èpakanè. Ya Allah, olar jiyâ mestè ngakan mano' pastè jahat, tapè ma' bellès ka mano' sè ta' berdaya, mon coblos matana, moso' engko' kala bi' olar. La olar bi' andi' sèfat rahmat, olar bi' andi' sèfat bellès, padahal mano' ghellâ' pastè èkakan bhâreng olar ghellâ', tapè èpakanè, èpakanè. Berarti engko' harus jhâ' sampè' kala bi' olar. Yang padâ olar, ah. Sè nyongngo' olar, sè ècongngo' olar. Padâ olar, arèya nasèhat, olar anasèhat, anasèhat ka olar. Tao jhâ' è bâbâna jhâ' olar kèya. Sè è attas olar dumung, sè è bâbâ ratona olar. Ghustè Allah memberikan hidayah kalabân cara nga' nèka lèbât olar. Ghi Ghustè Allah sè makanè mano' sè coblos matana ghellâ' lèbât olar. Akhèrra èpanggil kanca-kancana, "Aes, tobat kabbhi." Loh, dâ' remma rèya para' dâteng rèya. Rombongan sè ghâjâ' ghi' lèbât, Pak Ketua. Engko' rèya atoro' bâ'en, sè ghâjâ' ghi' bhâkal dhâddhi rèng soghi. Kendaraan èkala', harta bendana èrampas, orèng patè bherres. Wis, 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 ambu kabbhi. Ambu kabbhi jhâ' sampè' bâdâ sè ngalakonè kadhâ' rèya. Mon bâ'en ghi' nganggep engko' sebagai ketua, sebagai kepala, harus taat bân ka tang parènta. Ya, karna engko' atoro' bâ'en, mon bâ'en dâ'iyâ, engko' dâ'iyâ kèya. Akhèrra kabbhi na' buwâ ghellâ' atobhât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, mendapatkan hidayah lèbât olar sè makanè mano' sè coblos matana. Anèka hidayah dâri Ghustè Allah. Èceramaè pancet, èpidatowè pancet ta' sakolè. Èko'-tako'è naraka ta' tako', èrè-terrowè sowarghâ ta' terro. Hadir majelis rè senneng dhâggi', atè rè tentrem, maca dzikir. Jhâlân kaadâ', jhâlân kaadâ', ko' ghi' ta' bâjâna. Ngajhâk bhâi ponan. Hidayah nèka dâri Ghustè Allah. Kanjeng Nabi nèko semangat abherri'in hidayah dâ' ka sè anyama Abu Lahab. Abherri'in hidayah dâ' ka Abu Jahal. Semangat Kanjeng Nabi. "Innaka lan tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Ca'na Ghustè Allah, "Innaka lan tahdi man ahbabta." Sapa sè èkaterro bâ'na, wahai Nabi Muhammad, untuk memberikan hidayah? Ta' bisa. "Walakinnallaha yahdi man yasha." Karena Ghustè Allah murni sè aberri' hidayah. Ghustè Allah sè aberri' hidayah. Marghâna setiap sholat kaulâ panjhennengngan amènta dâ' ka Ghustè Allah, "Ihdinas siratal," mènta petunjuk dâ' ka jhâlân-jhâlân sè al-mustaqim, mènta petunjuk dâ' jhâlân-jhâlân sè lurus, jhâlân-jhâlân sè èridhai dènèng Allah Subhanahu. "Man da'a ila huda kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a." Sampèyan sè ngajhâk orèng, kaulâ ta' masalah, Pak. Kaulâ ta' andi' kepentingan neng majelis nèka. Bânnya' sakonè' ta' andi' kepentingan. Kaulâ ta' ngala' manfaat dâri sampèyan, ta' ollè pèssè dâri sampèyan. Kaulâ ta' nyalona, ta' mènta dukungan dâri sampèyan. Kaulâ ta' parlo ècoblos karena kaulâ ghi' ta' nyalon patèngghi, ta' nyalona pejabat. Sampèyan bânnya', sampèyan sakonè'. Kèng aberri' kasempatan dâ' orèng sè andi' kendaraan, ngajhâk rapa? Dâmma, ayo' ra, tèmbhâng tèdung mara bhâjâng sobbhu. Dâmma, ayo' la, noro' sakalèyan, mon ta' jhudhu jhâ' noro' polè. Sampèyan nyongngo' bal-balan bi' ngajhâk, arapa ma' ta' ngajhâk? Tako' ta' ètoro', Ustaz. Dhi ta' ètoro' dina, ngajhâk bhâi la. Ayo salat berjamaah, ayo ngajhi, ayo maca Qur'an, ayo hadir manakiban, ayo hadir tahlilan, ayo hadir ngajhâk. Moso' berrâ' karo ngajhâk. Apa berrâ'na ngajhâk? Sedangkan orèng sè ngajhâk, èngghi panèka ghânjhârânna padâ bhâreng orèng sè èajhâk. Mon hasèl tung, berarti sampèyan 0,2. Mon hasèl tello', hasèl tello'. Mon hasèl empa', empa'. Pas pakowa mon orèng ghellâ' asal la loppa ka Ghustè Allah bisa enga' ghârâ-ghârâ sampèyan. Pas pakowa mon orèng ghellâ' sè loppa, mungkin jauh daripada perbuatan sè saè, terros ghârâ-ghârâ sampèyan jhâk-ngajhâk ghellâ' bisa dhâddhi orèng sè saè. Jhâ' dântè' dhâddhi orèng bhâghus terro ngajhâk orèng dâ' ka kabhâghusân. Pajhât orèng nèka bâdâ sè bisa menerangi dâ' orèng laèn kèng abâ'na dhibi' terbakar. Nga' lilin, Pak. Lilinna mampu aberri' penerangan dâ' orèng, coma lilinna dhibi' kaobbhâr. Oncor. Kaobbhâr oncorra. Jhâmar cembhlu', terbakar sombhuna. Lilin, berri' penerang ka orèng, tapè lilin kaobbhâr, lèlè. Ghi' bhuto mènnya'. Tapè kan mampu aberri' penerangan, ponan lumayan, walaupun abâ'na dhibi' terbakar. Bâdâ orèng sè patè nga' arè. Lakar arèna wujud arè nèka bersinar, mampu aberri' penerang dâ' orèng. Abâ'na rèng bhâghus, ngajhâk orèng dâ' tempat-tempat sè, abâ'na rèng bhâghus, ngajhâk orèng sopajâ dhâddhi orèng sè, anèka nga' arè. Dhâddhi nga' arè, bilâ sè dhâddhi arè? Dântè' rèng bhâghus kaadâ' bhâru ngajhâk orèng ka kabhâghusân. Bâ dhâddhi bhâghus kaadâ' bhâru ngajhâk rèng bhâghus. Abit. Membutuhkan proses dhâddhi rèng bhâghus nèka. Asemma' dâ' rèng bhâghus kaadâ'. Insyaallah sakejjhâ' aghi bhâkal dhâddhi orèng sè bhâghus. Nyalèkè' kaadâ' dâ' orèng-orèng sè saè, insyaallah sakejjhâ' bhâkal dhâddhi orèng sè saè. Proses untuk menuju napa nyamana dhâddhi orèng bersè nèka butuh proses. Orèng celleng terro bersèya, iyâ ta' langsung putè jhâ' celleng. Èsassa kaadâ' campur abu tomang, cem-macem terro bersèya. Minimal masè ta' putè, bersè kan lumayan, ponan. Salalu celleng kotor. Ma' burin kendhil, lo, tamba-tamba ta' ro-karowan. Iyâ tettep koraè bhâi. Masè la tao jhâ' celleng burin kendhil kan tettep èkoraè bi' bu-embu' arapa, malè ta' ra-sara. Dhâddhiyâ putè kok, iyâ ta' bisa, Pak. Dhâddhi untuk dhâddhi orèng sè bhâghus nèka membutuhkan proses dan menuju untuk minal akhyar, minal muhsinin, harus semma' dâ' orèng sè muhsin, dhâddhi orèng bhâghus. Lèbât cara èngghi ka'dinto, asemma' dâ' orèng sè bhâghus. Sabhâligghâ, "Wa man da'a ila dhalalatin, kana alaihi minal itsmi mitslu atsami man tabi'ahu, la yanqusu dzalika min atsamihim syai'a." Barang siapa yang mengajak atau menunjukkan ke jalan-jalan yang sesat, kana alaihi minal itsmi mitslu atsami man tabi'ah, maka orang tadi itu akan mendapatkan siksaan atau balasan setimpal persis bagaimana orang yang telah ditunjukkannya. Ta' noro' azina, kèng ngabâlâ jhâ' bâdâ tempat zina. Ta' noro' ajudi, kèng abâ'na bâdâ rèng atanya, "Dimma tempat judi?" Èduduwaghi tempat judi. Ngajhâk dâ' tempat-tempat sè jhubâ', sala abâ' la jhubâ', ghi' ngajhâk orèng jhubâ'. Nuduwaghi tok la bahaya, Pak. Nuduwaghi dâ' orèng dâ' tempat-tempat sè jhubâ'. Nuduwaghi dâ' tempat-tempat sè sesat. Apa polè ngajhâk untuk menuju kesesatan. Ghânjhârânna, napa bâlessâ? Jhughân padâ bi' orèng sè ngalakonè dhusa, padahal abâ'na ta' ngalakonè. Loh, dâri dimma engko', padahal engko' ta' toman azina, padahal engko' ta' toman amabu'. Orèng dhâng-kadhâng ta' mabu' rè la èajhâk. Orèng ta' mabu', ta' kennal dâ' bhârâng-bhârâng sè mamabukkan, ta' kennal narkoba, ta' kennal ganja, ta' kennal khomer, ta' kennal miras. Èajhâk. Ayo ra nyajhâl happy sakalèyan bhâi. Nyajhâl tok wis. Akhèr dhâddhi kurir. Marè kurir, yâ dhâddhi pangèdar ponan. Pas dâ' remma rèya, dhusana, Pak. Iyâ padâ. Nuduwaghi dâ' orèng bhârâng sè jhubâ', berarti jhubâ' jhughân ollè ghâjhubâ'ân. Ollè karna ka'dinto, sè palèng ghus-bhâghus orèng. Bânnè orèng sè palèng bhâghus surbana. Maaf, sè palèng bhâghus orèng bânnè bhâghus katoronanna, bânnè, Pak. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khiyaru ummati man da'a ilallah wa habbaba ibadahu ilaih." Sebaik-baik umatku, man, yaitu orang da'a yang mau mengajak ilallah, kepada jalan Allah. Sebaik-baik umatku adalah orang yang mau berdakwah, mengajak orang lain untuk ke jalan, menuju jalan Allah, wa habbaba ibadahu ilaih, dan mengajak hamba-hamba Allah untuk mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Hadza min khiyar ummati," can Kanjeng Nabi. "Hadza khiyarul ummah," arèya ghus-bhâghus ommat. Sè ghellem ngajhâk dâ' ka orèng laèn untuk menuju ke jalan sè èridhai dhinèng Ghustè Allah, lalu kemudian ngajhâk orèng untuk belajar mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka ghus-bhâghus makhluk, ghus-bhâghus ommat nè. Berarti kan sabhâligghâ, bâ'-jhubâ'ân ommat. Yâ jârèya orèng sè ngajhâk dâ' ka maksiat bân ngajhâk dâ' orèng laèn gemar untuk melakukan bâ'-jhubâ'ân ommat rè, Pak. Adâ' sè lebbi jhubâ' nga' nèka amponan. Jhâk-ngajhâk dâ' bhârâng sè sessat, abâ'na tersesat. Jhâk-ngajhâk dâ' kabudhuwân, sedangkan abâ'na dâlem kabâdâ'ân kabudhuwân. Anèka bâ'-jhubâ'ân orèng nèka amponan. Na'udzu, oleh karena ka'dinto. Sè mampuna sampèyan, tergantung profesina sampèyan, ponan. Sampèyan mampu neng bidang napa? Oh, mampu bi' tenaga. Ayo dakwah bi' tenaga. Mampu bi' dana, ayo dakwah bi' dana. Sampèyan mampu bi' akal pèkkèran, mampu bi' èlmo. Jhâ' sampè' kasempatan sè bâdâ nèka ta' meraih daripada keridhoanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' sampè' ta' dhâddhi ommat sè palèng terbaik, èngghi panèka orèng sè bisa jhâk-ngajhâk dâ' ka bhârâng sè bhâghus. Jhâ' dhân ta' dhâddhi rèng bhâghus kadâ'. Belajar dhâddhi rèng bhâghus sambi ngajhâk orèng. La orèng rè ta' moro langsung mato, ta' moro langsung nyaman. Orèng sè paroko' ta' moso langsung nyettet roko', kan abâto' kadâ'. Ngota kapèlengngen bâto'an, ngota kapèlengngen bâto'an, aroka'an polè. Nyajhâl polè. Sampè' la. Apa sajâ ngoca', engko' ta' ngakan tèmbhâng ta' roko'. La bâdhu karabâ kon ajâ. Ajâ rèng èkakennyang roko' jhâng karo okos, ma' cè' nyaman ngoca', engko' ta' abhuka' tèmbhâng ta' roko'. Mon karo ngakan kok roko' ta' kowat. Adhu, è dimma rapa jhâ' karo roko' ta' èkakennyang. Bân-lambân rèng ta' andi' pèssè ngoca' dâ' iyâ jâ. Bân-lambân laè bro la. Ngèla ta' ngakan, ngèla roko' tok terro tawa. Mon ta' kento' kalowar okos kakè pabâli. Ya. Dhâddhi, napa nyamana? Oh, èlatè terros. Orèng aroko' ta' langsung nyaman, Pak. Èlatè polè, latè polè, sampè' kulino aroko'an. Mon ta' aroko'an jâ ko' ghâtel kabbhi. Lah, sakèra mon ta' dâteng, ko' ta' dâteng hadroh jâ ko' mriyang kabbhi engko'. Lah, iyâ, lah, sakèra aku lebbi sampèyan ta' dâteng maulid Jumat sore jâ hajâ cep-keceppan. Kakè enjâ', ghârimis sakonè' la ta' dâteng. Halangan sakonè' la ta' dâteng. Sakèra dhâddhi kebiasaan nèka, karena kulâ sampèyan harus membiasakan sesuatu yang baik. Karena kebiasaan belum tentu baik, yang baik perlu dibiasakan. Dhâddhi membiasakan sesuatu yang baik akan menjadikan orang tersebut akan menjadi baik. Tapi mon orèng ghellâ' membiasakan berbuat sesuatu yang jelek terus-menerus dalam keadaan jelek, pa-napa dhâddhi orèng sè jelek kèya, dhâddhi orèng jhubâ' kèya. Karena pa-napa butuh proses untuk menuju dhâddhi orèng sè baik, untuk menuju dhâddhi orèng sè teppa' nèka butuh proses. Ya. Oleh karena ka'dinto, ayo ngajhâk. Molaè ibda' biman ta'ul. Molaè dâri keluarga bhâi. Ta' osa molaè dâri orèng. Sampèyan ngajhâk keluargana sampèyan, ana'na ajhâk. Mantona ajhâk. Ha? Ana'na ajhâk. Ajhâk sè wajib kaangghuy sampèyan bhâi. Apa bârâ'na karo ngajhâk, Pak? Ayo, Cong. Noro', Cong. Gocèng, Cong. Dâ' ma wis, ayo. Ngakan ta' kèra ta' ngakan. Co-koco parkara dâ' ngakan aja. Mehru. Ya. Parlo sampèyan ngajhâk. Moso' karo ngajhâk rè cè' berrâ'na. Dâ' pasar ngajhâk. Nyongngo' orkes kadhâng ngajhâk, Pak. Dâmma, aora. Putra Buana, dimma? Wis, napa can ko'? Arapa ka pangajiân ma' ta' ngajhâk sampèyan? Wo, napsi bi'-dhibi'. Waduh, napsi bi'-dhibi', can. Orèng rè napsi bi'-dhibi', dhi. Bânnè napsi bâng-sèbâng, dhi napsi bi'-dhibi'. Urusan kabhâghusân napsi bi'-dhibi', urusan kajhubâ'ân ngajhâk orèng. Maèn sekkak rè la ngajhâk. Ayo, dâmma, maèn sekkak, yu. Ayo, dâmma, ayo maèn grambol, yu. Ayo, dâmma, ayo maèn domino, yu. Arapa mon ka pangajiân ma' ta' ngajhâk? Maèn domino ngajhâk ko'. Da'a ilal huda, ngajhâk bhâi la. Ta' ghellem dina. Anu, engko' sakè' ghighi. Anu, engko' nyolo cèthak. Wis, mellèyaghi pil bi' engko', sokor noro'. Mellèyaghi salompas bi' engko' bân sokor noro' kapèlengan. Engko' ta' andi' pèssè, wis, apa can ko'. Bârâmpa sè bâlânjhâna bâ'na rè saarèna? Wis, apa can ko' la tambah hebat polè mon dâ' iyâ. Ya. Nah, ngajhâk sè sampè' ta' ngajhâk, èngghi? Ngajhâk. Nah, sampèyan ngajhâk nèka èmèng-èmèng bi' Ghustè Kanjeng Nabi ollè ghânjhârân persis, Pak, bi' orèng sè ngalakonè. Jhâ' sampè' jhâ' ngajhâk. Mon sampèyan dhâddhi rèng jhubâ', la cokop sampèyan dhâddhi rèng jhubâ'. Jhâ' ngajhâk orèng untuk berbuat jhubâ'. Cokop sampèyan bân Ghustè Allah sè ngaonèngè tentang kajhubâ'ânna sampèyan, jhâ' ngajhâk orèng laèn untuk berbuat sala la abâ'na jhubâ', rèng ta' ghenna, ghi' ngajhâk orèng laèn dhâddhi rèng ta' ghenna. Wah, nèka bâ' jhubâ'na orèng nè. Ghus-bhâghussa ommatta Kanjeng Nabi, "Man da'a ilallah wa habbaba ibadahu ilaih." Sabâ' ommatta Kanjeng Nabi, orèng sè ngajhâk dâ' ka hamba-hamba untuk menuju taat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, menuju ka jhâlân-jhâlân sè èridhai dening Ghustè Allah, wa habbaba ibadahu ilaih, dan mengajak belajar untuk mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengajak orang lain untuk taat dâ' ka Ghustè Allah, untuk melakukan napa sè èwâjibhâghi dening Ghustè Allah. Wah, nèka khiyaril ummah, anèka adalah ghus-bhâghussa ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Bânnè polana sè palèng putih pakè'na, palèng rajâ serbana, la. Ghân ka'ma kaulâ panjhennengngan ghellem ngajhâk orèng untuk berbuat bhâghus, untuk berbuat taat. Sapanjang nèka kaulâ panjhennengngan dhâddhi orèng sè termasuk orèng sè khiyar, dhâddhi orèng sè khair, dhâddhi orèng sè bhâghus. Moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâr moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Dhâr moghâ kaulâ panjhennengngan ollèya hidayah dâri Ghustè Allah bân bisa aberri'na hidayah dâ' orèng laèn. Kaulâ panjhennengngan mandhâr moghâ salalu ollè petunjuk dâri Ghustè Allah bân mampu menunjukkan ka jhâlân-jhâlân sè saè dâ' ka orèng laèn. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Wallahu a'lam bissawab. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات، وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا، والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب اسمع. فضلا وجودا منا لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.